Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw prat naw daw daw hta laban 16 rai nga ai. Shawng nnan e mabyin lam langai mi hpe tsun dan mayu ai. Ndai mabyin hta sape langai mi gaw gawng ngwi ngwi rai nna, lam n she de du mat ai hpe tsun da ai lam rai nga ai. Garu langai mi gaw shi a sape a wenyi lam yan hta rawt jat na hpe grai ra sharawng ai majaw, shi hpe matut nna sharin achyin ai lam n ra sai sha, shi hkrai sha nga lu na re ngu nna myit la lai wa ai. Dai majaw sara wa gaw shi hpe hka ginkau makau na nta kaji langai mi hta shi hpe hkrai tawn da lai wa ai. Sape wa gaw matsan ai masha langai a prat zawn nga lai wa ai hte, hpun palawng lahkawng sha lu nna, mare masha ni a tsawra myit hte jaw ai, jaw sha ai hpe hkam la nna nga lai wa ai. Lani mi hta shi a labu buhkrawng hpe yu ni gaw kawa chye kau ya ai hpe mu nna, grai myit n pyaw lai wa ai. Dai majaw shi gaw mare masha ni kaw kaga langai mi hpe bai hpyi lai wa ai. Nhtoi loi mi na ai hpang, yu ni gaw shi a labu hpe bai wa kawa chye kau ya ai. Mare masha ni hpe myit ru myit tsang n jaw mayu ai majaw, yu ni hpe jahkrit shama na matu, nyau langai mi hpe rem na dawdan lai wa ai. Rai tim, shi a manghkang gaw grau sawng wa ai. Ya gaw shi a matu sha n rai, nyau a matu mung nga chyu hpe pyi hpyi ra wa ai. Ya na zawn, hpyi sha ai lam manghkang grai law wa ai hte, kahtawng masha ni a matu mung lit grai shali ya ai zawn, shi myit la lai wa ai. Dai majaw, shi gaw dumsu langai mi rem na re nga nna bai myit lai wa ai. Shi gaw dumsu langai mi lu sai majaw, dai dumsu a matu malu masha lu na matu bai yak hkak wa ai. Dai majaw, nta makau na lamu ga hpe hkauna htu hkai lu hkai sha hpang wa ai. Rai tim, lamu ga hta hkai sha ai bungli gaw, shi a aten law law hpe bai la kau ya ai majaw, shi a tara shadik na aten yawm mat wa ai. Dai majaw, dai lamu ga hta bungli galaw na matu, masha nkau mi hpe bai shap nna shangun lai wa ai. Shaning grai na ai hpang, shi a sara wa gaw shi a sape a lam hpe san sagawn na matu bai du pru wa ai shaloi, nta kaji langai mi hpe mu na malai, hkawhkam htingnu kaba langai mi hpe mu lai wa ai majaw, mau mat ai. Shi gaw mayam langai mi hpe, ndai shara hta nye a sape langai mi nga ai shara n rai a ni? ngu nna san ai shaloi, shi a mahtai grai n jaw shi yang, shi a sape wa gaw shi a man e du tsap nga ai. Nye a kasha e, ndai lam yawng a lachyum gaw hpa rai ta? ngu nna garu sara wa san dat ai. Sara e, nang ndai mabyin hpe n kamsham na re, rai tim, nye a bu hkrawng hpe mahkung lu na matu kaga lam n nga lai wa ai, nga nna shi a sape gaw bai tsun dan lai wa ai. Mabyin gaw ndai sha re. Anhte gaw jahkring hkring dan dawng ai n hkru n kaja ai lam ni a majaw n re ai sha, prat hta kaja ai hku sawn la da ai lam ni mung hten za mat chye nga ai. Shut shai ai shadawn shadang hte galaw ai lam ni law law nga ai. Dai gaw tsinyam tsindam byin shangun chye ai. Jahkring hkring ngu na zawn, shut shai ai ten hta galaw ai kaja ai lam ni gaw anhte hpe jahten sharun ai lam ni byin shangun chye nga ai. Kalang marang shut shai ai hku galai shai galaw ai nawku htung lai ni gaw hkra machyi shangun chye nga ai. Ndai gaw, ndai bat na kabu gara shiga hta Yesu anhte hpe sharin ya mayu ai lam rai nga ai. Yesu gaw Lazaru a nta de du wa ai shaloi, Mari gaw shi a lagaw nhpang e dung nna, shi a mungga hpe madat nga ai rai tim, lusha shadu sha ai hta bungli kyin nga ai Marta gaw, Mari a n karum ai lam hpe Yesu hpe aput angun tsun lai wa ai. Dai shaloi Yesu gaw Marta hpe atsawm tsun shadum dat ai. Marta, Marta, nang gaw amu law law a majaw myit ru myit tsang nga ndai. Rai timung, lam langai mi sha nang hta ra nga ai. Mari gaw grau kaja ai daw hpe lata la sai majaw, dai hpe shi kaw na n la kau ya lu na re, ngu nna tsun lai wa ai. Ndai bat e, Marta a bungli masa hpe anhte bai myit yu nga ga. Langai hta e, Marta a bungli gaw galaw ra ai bungli rai nga ai. Yesu gaw Marta a nta kaw manam hku rai nga ai. Marta gaw manam daw ai wa re ai majaw, Yesu a matu lusha lajang lai wa ai. Shi dai bungli hpe n galaw yang, kaga kadai mung n galaw nga ai. Ra kadawn ai bungli langai mi mung rai nga ai. Rai tim, shi a manghkang gaw shi a kanau hpe mung dai bungli hta shang lawm shangun mayu ai rai nga ai. Bungli langai hpe sha grai myit maju jung nna, kaga bungli ni hpe hkra machyi shangun ai gaw n kaja nga ai. Tsawra ai hpunau ni e, rai tim, ngu ai ga si gaw grai ahkyak ai. Yesu gaw Marta hpe, Marta, Marta, nang gaw amu law law a majaw myit ru myit tsang nga ndai. Rai tim, lam langai sha ra ai. Mari gaw grau kaja ai daw hpe lata la kau sai, ngu nna tsun lai wa ai. Nang bungli law ai rai na re, na a hpaga lam hta rawt jat wa na matu shakut shaja ra ai. Nang gaw jahpat jau jau rawt nna hpang hkrat ai hku yup ra shang ra ai. Ndai ni gaw ra kadawn ai bungli ni rai nga ai. Rai tim, prat gaw bungli galaw na matu lam langai sha kun? Nang ngai gaw lam langai ngai a matu bungli galaw ai. Nang ngai gaw dinghku a matu bungli galaw nga ai, rai tim, dinghku hte aten jaw nga ai kun? Shanhte hpe shinggan woi pru ai kun? Shanhte a wenyi masa hpe nang yu ya nga ai kun? Nang ngai grai shakut nga ai, rai tim, hkring mi hkring sa la u. Yesu tsun ai gaw, nang gaw lam law law hta bungli law nga ai rai tim, ra kadawn ai lam langai mi nga ai, na a dinghku hpe mung yu gawn u, ngu nna tsun lai wa ai. Ra kadawn ai lam hpe n tara ai hku myit maju jung wa yang, dai gaw n hkru n kaja ai wa de gale mat wa shangun nga ai. Lahkawng hta e Marta a bungli gaw kaja ai bungli rai nga ai. Marta gaw Yesu a matu lusha shadu nga ai. Dai zawn magam gaw kaja ai bungli rai nga ai. Dai hta n hkru n kaja ai yubak hpa mung n nga ai. Rai tim, Yesu gaw shi hpe daru lai wa ai. Ra kadawn ai hte kaja ai bungli rai tim, dai aten hta Yesu gaw shi a wudang lam de sa wa ai aten hta grau kaja ai magam bungli ni rai nga ai, dai hpe Mari gaw Yesu hpe grau kaja ai hku jaw lai wa ai. Dai aten hta Yesu grau ra sharawng nga ai gaw, malu masha hta grau nna, shi a ga madat mara na masha hpe rai nga ai. Hkawhkam Solomon tsun ai gaw, sumsing lamu na npu e galaw ai lam shagu a matu aten nga ai. Shangai ai aten hte si ai aten, hkai ai aten hte shu la ai aten, sat kau ai aten hte shamai shatsai ai aten, jahten sharun ai aten hte gawgap ai aten, hkrap ngu hkrap ngoi ai aten hte ka manawt ai aten nga ai, nga nna Hpaji Byeng Ya laika hta tsun da nga ai. Prat hta e magam bungli gaw shi shara de shi htuk manu ai aten nga ai, shawng shara jaw ra ai aten mung nga nga ai. Masum hta e Marta a bungli gaw nawku htung hte seng ai shingra tara rai nga ai. Yesu a matu lusha lajang ai bungli gaw chyoi pra ai bungli rai nga ai. Rai tim, Yesu gaw Marta hpe daru lai wa ai. Makam masham hte seng ai bungli yawng gaw kaja ai ngu n tsun lu ai. Anhte a shani shagu na lit magam ni hpe koi nna, nawku htung hte seng ai magam bungli ni hpe sha ga baw da jahpai galaw kau ai gaw n byin ging nga ai. Dinghku a kawa langai mi gaw dinghku a matu gumhpraw tam amu galaw na malai, n ra ai aten ni hta nawku hpung mying kang nna, dai hku sha ten shalai kau ai gaw sut shai nga ai lam rai nga ai. Nawku hpung kata e akyu hpyi ai hte shinggyim uhpung uhpawng magam bungli ni hta galaw ai lam gaw kaja ai. Rai tim, shi hta kam hpa nga ai dinghku a matu gumhpraw tam na matu hprai ai hku na galaw ai lam gaw n byin ging nga ai. Dai hte maren, dinghku a kanu langai mi mung nta bungli galaw na malai, nawku jawng hta sha aten shama taw ai lam mung sut shai ai lam rai nga ai. Tsawra ai hpunau ni e, prat hta akyu hpyi ai hte magam bungli gaw hkam kaja ai hte rau jawm pawng galaw ai hkrang zawn rai nga ai. Langai hpe kaga langai mi hte n mai jahpai galaw kau nga ai. Anhte a lit hpe san seng ai myit hte gun hpai na matu shaga la hkrum ai. Dai aten hta sha Yesu a lagaw nhpang e Mari a zawn sa dung nga na matu mung ra nga ai. Marai langai ngai a lagaw nhpang e dung ai gaw, sape langai a hkrang masa mung rai nga ai. Sharin hkam la ai a hkrang masa mung rai nga ai. Anhte gaw mungkan a myit tsang lam ni hpe tawn da nna, Yesu a lagaw nhpang e jahkring hkring sa dung ra ai. Shi a lagaw nhpang e dung nga ai gaw, ngwipyaw simsa ai lam hkam la lu ai. Shi a lagaw nhpang e dung ai gaw, n-gun atsam lu la ai. Shi a lagaw nhpang e dung ai gaw, hpaji byeng ya rai nga ai. Shi a lagaw nhpang e dung nga ai gaw, asak rai nga ai. Prat hta lam law law gaw ra kadawn nga na re, rai tim, maga mi hta ndai lam ni gaw shadawn shadang n nga ai sha, Yesu a lagaw nhpang e dung na ra kadawn ai lam rai nga ai. Prat hta e simsa ai lam a matu ra ai. Si hkrung si htan hta hkring sa na matu ra ai hte, htani htana ngwipyaw simsa lam a matu mung ra nga ai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a prat hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa, tara hkaw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw prat naw law daw hta laban 16 rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, chyum mungga daw 1, npawt nhpang, daw kaba 18, daw kaji 1 kawn 10, chyum mungga daw 2, Kolose, daw kaba 1, daw kaji 24 kawn 28, kabu gara shiga, Luka laika daw kaba 10, daw kaji 38 kawn 42, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.